Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bou e nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos na Vos di Boneiru 94.7 FM. Un tardi mas ku informashon i di konsientisashon. Nos ta ei bek pa sigui ku nos trabou, trayekto, propósito pa Nos sigui lucha pa bai bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta nos úniko meta i úniko trayektoria nos ta kanando pa wak kon nos lo yega einan. Pasobra einan nos ta mira e solushon pa Boneiru i di mes otro islanan tambe nos kere den Antias tambe ta pasando un situashonnan igual, pero nos komo Boneiru ta luchando pa bai bek riba e lista. Awe tardi huntu ku nos ta señor Aliano Emerenciana. Luciana Aliano ta lider di Union pa Pueblo y tambe e ta hunto cu nos den e comision NUCAP. Aliano bon tardi, bon bini. Bon tardi James, bon tardi na bo, bon tardi na radio escuchanan. Ta un placer pa ta ei bek den e programa di NUCAP informando pueblo pa loke ta trata tur e desaroyonan cu ta tuma lugar rond di henter e organisacion di NUCAP aki. Pa loke ta trata relisting, pone Boneiru bek riba lista di islanan òf paisnan sin propio gobernashon, di moda ku nos por haña, manera semper nos ta bisa, un scheidsrechter kaminda ku tin un refli, kaminda ku esei ta vigilá i wak si tur lokual ku Hulanda primintí na Nashonnan Uní ku e ta kumpli ku e debernan. Mi ta kere no tin nada malu den esei. Awe mainta pa colmo mi ta tin conversacion cu un par di colega, mi a splica nan over di e tayer cu nos ta bay tin djadomingo awo, dia 27 di juni. Pa colmo ta net riba mi fecha natal. Gaña Aliano. Sigur, sigur. Celebracion. De dia mi ta haci aña, enton mi ta kere cu ta un regalo grandi esaki ta pa mi, cu bosnan a duna mi sin bosnan mes sa cu te dia ta mi dia natal, pero Pa mi ta un regalo grandi pasobra ami semper mi buta mi schouder bou di un proyecto y bou di un pensamento, mi ta bule butele cu un sintimento patriotismo y vooral pa loke ta trata patriotico pa loke ta trata e isla di Boneiru mi ta haci'e cu hopi amor pasobra mi mester mira cu ami ta bon, mi ke mira e totalidad pasobra ta mi so ta biba riba e pida baranca aki. Si nos tur ta bon riba e pida baranka aki, mi ta kere ta un goso pa henter mundu pa mira kon un par di hòmber salí for di nada, no? Ku ta e nativonan di e isla aki a lucha pa buta Boneiru bèk riba e direkshon ku nos ta kere ku e ser humano tin derecho riba dje. Pasobra na mundu tin hopi pa nos tur. Ta pakiko mi mi tin ku mira kon ami ta biba den un forma ku mi por sobreviví? Anto dispegá ku mi di si mi tira un pia over den kurá di mi bisiña, tin tristesa, tin amargura, tin pobresa. Anto eseinan ta alnan ku no ta nètjes. Pa kolmo awe meinta ora mi ta papia ku mi koleganan riba henter e asuntu aki. Nan a buta mi na altura ku nan ta bai wak ku nan schedule ta pa loke ta trata djadumingu awo i si nan schedule ta permití nan lo yama i bisa mi ku pasa serka nan pa nan yena e lista pasobra ku nan tambe ke partisipá. I via di e radio emisora aki mi ke bisa tambe Daviki ku ta nos PR maña su mensahe pa pasa trese e lista pero debí na Hopi kos pa hasi, drukte. Mi no a kaba di reklutá tur mi hendenan, pero despues di e programa aki mi ta buta pa mi pasa handle e kos di Daviki, anto mi ta kere pa mas tardá, so pa bisa tene mi borba ta ei na kantor, pa mas tardá den kareda di kuarto pasá di ocho na i mitar i nuebe na i mi ta seka bo ku pa mi entregá e lista di hendenan ku ta partisipá na e tayer. Mi ta gradisí bo James pa a introdusí mi i mi ta un tiki largu. No, Ban pa no, nos. no, ta, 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 esaki ta e idea, no? Ban nos Ban pa splika. nos ban papia riba e tayer pa nos splika e pueblo dikon e tayer ta asina importante i semper mi a bisa un pueblo bon informá ta un pueblo ku por husga i si e pueblo ki ke informashon Ok, kiko ta bai bira djadumingo aki pa loke ta trata te e tayer i vooral esunnan tur ku ta di akuerdo ku e lucha di James Finies den un inisio, mi ta pidi nan via den mikrofono aki hasi akto di presensia djadumingo awo pa bo haña un un bo por bisa un un training, un workshop, un informashon kiko ta nifiká i kiko ta e benefisionan Ku ora ku nos buta Boneiru riba lista di islan sin propio gobernashon. Si bo ta di akuerdo ku James Finies su lucha, wak pa bo tei. I si bo no ta di akuerdo, tambe wak pa bo tei pa bo tuma informashon, pasobra hopi di nan mi por bisa awor aki, pasobra no ta un kos sekreto Ku señor Ramoncito Boy mes, ok, ku bo por bisa práktikamente no ta di akuerdo ku nada ku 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 nos ke Boneiru bèk òf New Cap hasi, ora ku nos tabata den su pro programa di televishon, ok, Dutch Caribbean TV, Tur hende ku a mira e programa ei a mira ku señor Boy a apseptá e lucha di New Cap aki. Ora bon, mi ta papia over di Nos Ke Boneiru Bek, mi ta papia over di New Cap, pasobra den New Cap mi ta, anke ku mi ta di akuerdo tambe ku e lucha di Nos Ke Boneiru Bek, pero nos a presentá e dia den Dutch Caribbean TV komo New Cap i Ramoncito Boy a apseptá i bisa tambe ku e ta kontentu ku nos a bini Pasobra el haña mas informashon i si nos lucha ta pa tin bèrdat un rèfri pa kontrolá loke ku Hulanda ta hasi, e ta di akuerdo ku e lucha i nos mester forma un bòdi pa nos sigui lucha paso e loke ku el a bringa p'e, anto el a usa e palabra aki, no ta e porkeria ku nos ta den awor aki. Si òf no, James? Ta asina? Natural. Ok, anto eri nos ta bisa pueblo. Wak pa bo tei djadumingo wo na e tayer pa bo haña informashon. Tene, si, ando si, tene kuenta tambe ora ku bo tin ku registrá pasobra dor di covid nos por tuma un parti limitá di hende. Ke mende, ke mende si bo ta interesá purba yega serka nos mas rápido posibel pasobra tin un limitashon tambe pa. Pa hende ke men di su bin por ta ku e la yena ori nos ta otro un biaha ori nos por bore hacié pero pa bo sa ku tin limitashon pa tuma hende tambe pasobra ta covid bo no por yena zala manera antes anto esei nos ta tene kuenta kuné. Bon si Aliano hopi bon. Pero pa dis pa pasobra kisas hendenan ku ta skucha awor aki ta haña hopi interes den forma ku nos a splik'el anto esunnan ku tin interes por yama mi riba shete ochenta. Diesocho trinta paso despues di e programa aki mi ta bai ku e formularionan ku mi tin pa registrá tur hendenan ku mi ta bin kuné djadumingo awo. Anto nan por haña mi riba e number shete ochenta diesocho trinta. Anto si nan no haña ami mes nan por purba riba e number di telefòn shete ochenta i dos sinkuenta i seis seis kuater ku ta number di James Finis. Ei tambe bo por haña e formulario pa bo yena i pa nos por koordiná pa nos djadumingu ta un djadumingu eksitoso. Pasobra tur loke ku bo prepará i ku bo organisá bon lo bira eksitoso i nos lo sòru pa e djadumingu aki ta un djadumingu eksitoso. Sigur sigur. Meneer Malcolm XD. Sin edukashon, bo no yega ningun kaminda den mundu aki. Anto, netamente, esei ta nos meta i nos pa yuda informá, pa eduká riba tema ku, Aliane, tema ku ta un tema ku nos a karesé pa nos papia over a favor eduká, a favor informá over durante e nos historia te último ku nos nos tin asuntu aki. Nos a kuminsá buska informashon, ah, Nashonnan Uní, nos tin Nashonnan Uní sí, antes, pero Nashonnan Uní no tin nada di aber ku nos bida na Boneiru aki, por ehèmpel. Awor nos ta ku e situashon di 10 10 10, anto bai por averiguá ta kiko ta pasando aki. Pero nos realisá e kos ku nos tin ta algu tin di aber ku derecho di hende, di un pueblo, kon ku biba, kon sinti bon riba e isla, kon ku mira e futuro di yunan, kon ku desaroyá e isla, tin derecho, tin tur kos na un nivel nan ku esei tin asuntu. Ban mira kon, nos mira kon e bai kaba na un final, un fundamento, un parti fundamental ku e Nashonnan Uní. So promesa, mas nos ke ku mi vota, mi vota bon, kos drecha pa mi. So, awor, mi pensa di mi perspektiva aki, no? Si mi vota bon, kos drecha pa mi, ku en general, no? Ora papia di situashon di un isla, ta di polítika, ta di vota. Anto, bo vota bon, no, mi. Si bo vota malu, kos daña pa bo. Anto, si daña mi, otro bia vota bon. E bisa ku tin un sistema simpel aki. Ke men esei ku aña, ora nos ia 10 10 6, nos mira ni ku no vota, ku si vota, un ko brua kompleto na 10 10 10. Anto, ora bai investigá un tiki mas leu, anto mira ku tin di aber ku un derecho mas altu, ku ta mas altu ku e votamentu na Boneiru.